Hachchi? Eh. Awuppe hari? Hagaappe Sooddoppe. Sooddon da hachchi yago? I ehiis. Ii. Eh, I ehiis. Dendda eqqade. Ne aybee? Azina. Issippe yeretii? Yaara ne yago? Hachchi heezzu giya yaas. Yaarasa. Eh, hachchi heezzu. Xalahe intte keettaa waciyakka kessanawu giigissi uttiis. Ha sohuwan galgalatti eray tinbbitee yootetti erii niyo? Ini galla odettisee. Hagan odettidee? Eh. Bakka iikko baana. Siya. Xoossay yaagesau. Ishi. Saynno miicca wurssenan dishin Makisaynno miichchana. Ameen. Yesuusa sunttan. Makisaynno miicca wurssenan dishin Oruwa miichchana. Ameen. Oruwa miicca wurssenan dishin Hamuusa miichchana. አሜን። ኢየሱስ ጌታ ነው። አሜን። Yaagees Goday tawu. Idinttanaanees a giddon yaagees. አሜን። Naa''antto galatay a giddon hananaanees. አሜን። Xoossay ta aybakka intte oottiyoobaa shin coo ixxoosona asay inttena. Aybakka intte asawu iita oottekketa. Soykka ixxees, kareekka ixxees. Tuma. Ha''i gin Goday yaagees. Ha giddon maggarajjaa daakkana yaagees. አሜን። Oorattabaa oottana yaagees. አሜን። Haleluuyaa. አሜን። Abbaa qabu eray? Eh. Hachchi. Hachchi. Naantu yes. Oona dari? Ta tarkes. Awuppe hari? Araka. Eh? Araka. Arakkappe? Mm. Siya loyttara. Exay kiyanaanees niyo. Ameen. Wurssettawu yaagees. Mm. Ne hagaa Itoophphiyan daanakka qoppay? Ta koyrokka mokkara baydda ogiyappe guye simmas. Eh? Baydda ogiyappe simmas. Bayda ogiyappe simmadi. Mm. Hay pasporttii dii? Des na'ay des raasu. Ay loytta siya. Xeellida asi nena oonne cannaqettenna gees. Ishi. Paxxam cannaqettay daasu. Ta Asa coo asayyo ayba metoykka baawa mati gaasappe attin. ሲጀመር ቀሚ ከየከደ ጋስታ Eh? hachi wontto aska cherchiyappe kiyara baana hanettiyaba be'ara ixxikko ayba kanana goottis. Ayba kanna qara? Eh, Hachchi odettan xayikko? Wotaadara keettaa gelada ba hayqqagana yan daana Eh? olaa kesuttis. Eh? Wotaadara keettaa gelana goottis. Gelana gawtari? Yoo. Hachchi odettan xayikko? Yaaga wossana uttis. Xeella ne dallaalaara gattirosay biichis. Biichchirosa Ne mule. ogiya bessirosay biichis. Hay ራሱ ተናረ ስፌ ዳይ giddon baananes ta arametu ምናምን ሽብረ ከሰረራ so asay cannaqettu hogoro ketta eriya so asay tana ammantana gutti goos tagin yeekka daqaages. Ha''i ni oda ekkiyo asikka baa. Xoossi oonne kaba. Hiittay muumera afalay ubbay afutta xalaala. Eh, Asay erissanaappe gaara lo''o mati gaasa. aybaakka coo garo Xoossay gin tawu yaagees. እሺ Wotaadara keettaa baakka kare bari niyo doytananes. አሜን። He bessa ne tasfaa qanxxada aggidobaa bollan ha''i mali merettana. Kaloppaara zaaya. በጣም ጭንቂያ giddon daasa. Eh, Xoossay gin yaagees. Ha woriyappe simmiya woriyan ha keettaa yaara marakatta simmada ne ha laytti kiyarasa biittappe. አሜን። Xoossay tawu yaagees dariya bonchchoy dees yaagees. አሜን። Wotaadara keettaa biikko ne shemppoy yan xayi yaana dees. Gin ha''i kare biittaa baree dooyettana. Hegaappe hagawu yaara kase. Eh, issitoo yaas. Siya loyttara. እሺ Xoossay tawu yaagees. እሺ Zimmi ga uttaaga. እሺ Ta erenna hanan baawa. እሺ Yayyoppa ta giigissana. አሜን። Ubbabaa ooratta oottana. አሜን። Ha laytti niyo dooyettana. አሜን። Kawushshikka ta nena. አሜን። Ciao. Dendda. Kessa kooti. Leda soparadaya. ተስፋ ቀንጣው ደረሰ ነኝ በጣም ተስፋ ቀንጣው ደረሰ ቶማ Xoossay tana yelagatettan ta darobaa qadawtaashin worana ne yaagas. ቶማ Ta miishshay nenaara kotta gidenne ta nenaara kotta gidikkina. Anno gidiyoosappe ta bitikke ta wuuqqikke shin tabaa ayssi hagaadan yaagas. ቶማ Bollaa mule coommes neeyyo. በጣም በጣም ጨነቀተ ዳሰ። እ Haakime soo binkka ixxis. እ yaa woxxinkka ixxis. እ haa woxxinkka ixxis. እ Harggada gaxariya gelinkka aggenne ixxis. ixxis. Hegaappe simmada haa katamaa gelinkka ixxis. በእውነት በጣም un''etta uttarasa. ጦሳ ሱን Xoossawu tabay aybee yaagas. እ Ta waanana de'ana yaagas. እ Kiya gelada yeekkaasa. በጣም Tas ogiyaa hemettada kattaa maana danddayakka appetite gorddettu. በእውነት Xoossawu awude hayqqana de'ana yaagaasa. Xoossawu tabay hayqo gisee gakki uttidee yaagaasa. በእውነት Xoossawu tabay aybee yaagaasa. በእውነት። Ta ay iitaa oottirana yaagaasa. በእውነት Loytta siya. Ne pootuwa bollan daggammissidosona. Loytta siya. Naa''u laytta gidoosappe negereti ubbay nebay qollafettis. ሙለ Koyruwan ikoonomiya qohi simmidi naa''anttuwan bollaa yiis neeyyo. ቦላይ ሀጋ keena orde ha'i hanni keena attas. Aybikko baynna. Ay nena ogiyan be'ida asay dogidi aggi kanttees. Dogees. Oonne asay Ogiyan erenna. be'ida asay nena dogi aggi kanttees. Erenna ta asaa erees. Hegaappe doommaagan Xoossawu tana ekelekka dogin yaagana. Bexaam. Ha''i neeyyo odiyo asi baa nerkka yeekkaasa. Xoossa sunttan. Qamman afalayddo yeekkaasa. Xoossa sunttan. Sheeshsha keettan gela gulbati ixxiis neeyyo. Tuma. Yaa woxxi ixxiis neeyyo. Ixxiis. Woosissi ixxiis neeyyo. Ixxiis. Woossi ixxiis neeyyo. Ixxiis. Hachchi macarasa yarssidane. Ee. Xoossay tawu yaagees. 2018 ne hayqqana mala yaagin dagamettida digimttada sho'aas yaagees. Ameen. Adalo samara kaya. Ameen. Zila paratena mando. Ameen. Abba siyayde. Ee. በጣም oottiyo oosuwakka tasfaa qanxxissichis. Bexaam. Mulebay un''etti uttis. Ee. Haakime keettawu daro miishshaa wuradasa. Ee. Aybikka baawa lawxe. Bollay ubbay coommees. Tamaa eexxees. Tohoy ubbay Xiskana coommees. danddayikke. Kushee coommees. Ee. Tohoy coommees. Ee. Harggay dadaasa. Bexaam. Awa gelo yaagaasa. Ee. Waana danagaasa. Ee. Hachchi qattama baara sinttan uttin demmikko demmo demmana xayikko Xoossikka tana waayi erana ga wossana erasa. Tuma. Xoossay gin tawu yaagees. Ish. Hachchi qammaappe doommene. Ne bollan Xoossay tawu yaagees. Daggammira bitaniya sunttara gattee tawu Goday odees. Xoossoo haasaya. Alaatara. Xoossoo haasaya tabaa tawu ixxiis. Ta wolqqaappe leelis. Bitakka, wuuqqakka, Laa ta aybakka kaysotaka, eriyoba. aybakka, tunakka, Ta aybakka iitabaa eriyoba erakka, Xoossappe asassi haraba lo"uwaa goynnikke. oottara daasa. Bawunet. Negere ubbay niyo yaa qollafettiis. Bexaam. Ha''i Xoossawu tasfaa qanxxara ta waana de'ana yaagaasa. Bexaam. Tabay aybee yaagaasa. Bexaam. Ta ay oottiina yaagaasa. Bawunet. Kiya gelada yeekkaasa. Bawunet. Asassi odana tasfaa qanxxa uttarasa. በእውነት Asaykka ሀጌ Xoossa xalaliichchis sunttan. nena, asaykka xalaliichchis. በጣም ሰውykka xalalis ha'i biyosikka baa. Xoossay tawu hagaadan yaagees. Bexaam. Ta na'awu yaagees. Ishi. Taani neeyyo yaagees. Ee. Saluwa sa'aa qaattana. Ameen. Ha''i ne bollan dagamisira bitanee dees. I baayyo keexxidi kataman dees. Xoossay ta qaxariya yeddana yaagees. Ameen. Aloosaana. Xoossoo ameen. Godawu. Godawu ameen. Godawu ishi. Kiya gelada yeekkaasa gidenne. Bawunet. Miyyee baa gidenne. Baa. Baggi baa Oonnekka, gidenne. oonnekka. Koyro ubbay miyyiyan ne maaddaa maadduwaa zokko zaaridenne. Yeesaa ta baggawu, asi baynnaagaa baggawu. Yeesaa ta baggawu, metootanchchaa miyyiyawu. Abba, Abbaa ishi. hachchi bakka prograamiya hachchi macarasha ga yaarasa. Naa"antto yaas ba simmada ubba. Koyro yaas. Hagaappe ba simmada Koyro baas ubba. Koyro ya simmada. Naa"antto ba- Naa"antto ha'i yaas. Naa"antto yari. Naa"antto Koyro to- aggada ba simma naa"antto yari. Ee. Xoossay gin tawu yaagees. Ta na'awu yaagees. Ne bollan bitettira bita laalaas. Ameen. Xillo ada tana galgalishin eraayan be'abeykki. Be'ada. Be'ada yaas. Makatara sena. Debbinne oota sunttaa xeesa xeesa sunttaa xeesa xeesa gala. Xoossay tawu yaagees. Ne bollan dagam ayyele giyo asi dagamsis Goday ta laalaas yaagees. Ameen. Yesuus Alo Kiristoosa tara sena sunttan. manda. Ameen. Abba. Ameen. Siyay. Ee. Goday yaagees tawu. Xonqqaa keettan ne sun ishatu. Ishatu. Hey. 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 Ishatu. Woxay gaara yaa simmara. Woxxi kii hachchippe doommin ba. Woxa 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 ishatu ishatu. Woxa woxa woxa. Woxa. Ishatu. Ayko hanenna. Ameen. 2018 5 aginan balee kiyana mala gidi 5 aginan misgaana nu baana. Ameen. በኢየሱስ ስም አሜን። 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 ቻው ባ።